وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامُ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا اما بعد فان خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Ma'ashir muslimin wal-Muslimat Jama'ah Masjid Namirah Balik Papan Baru Yang semoga senantiasa mendapatkan barakah Dan rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah pada malam hari ini Allah Azza wa Jal memberi kemudahan kepada kita sekalian Untuk kembali berjumpa pada kajian rutin kita di mana pada malam hari ini kita masih membahas seputar permasalahan haji dan umrah dan pada pertemuan kita di malam hari ini saya ingin menjelaskan tentang wasiat dan nasihat para ulama bagi kaum muslimin yang hendak menunaikan perjalanan ke Baitullahil Haram untuk berihram menunaikan ibadah haji ataukah umrah sebagaimana yang kita ketahui bersama bahawa sekarang ini kita berada di bulan Dzulqa'dah dan di hari-hari ini kaum muslimin terkhusus di negeri kita mereka berbondong-bondong berangkat menuju ke Baitullahil Haram untuk menunaikan ibadah yang agung menunaikan ibadah yang mulia yaitu berhaji yang merupakan salah satu rukun Islam demikian pula halnya kaum muslimin di sepanjang tahun mereka berbondong-bondong ke Baitullah untuk menunaikan ibadah umrah. Dan telah kita terangkan sebelumnya bahwa di antara yang membedakan antara haji dan umrah bahwa pelaksanaan ibadah haji telah ditetapkan waktunya. Tidak diperbolehkan ibadah haji ditunaikan terkecuali pada bulan-bulan yang telah ditetapkan. Itu bulan Syawal, Zulqa'dah dan 10 hari pertama dari bulan Zulhijjah. Adapun menunaikan ibadah umrah maka tidak tertentu waktunya. Tidak ada waktu khusus. Kapan saja seseorang hendak berangkat maka diperbolehkan baginya untuk menjalani ibadah umrah. Namun perlu bagi kaum muslimin yang hendak menunaikan ibadah yang mulia ini untuk memperhatikan nasihat dan wasiat para ulama bagi mereka yang hendak berangkat. Wasiat yang pertama bahwa menunaikan ibadah haji demikian pula umrah Tujuan utamanya adalah untuk mendapatkan rida Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Azza wajal. Menjadi seorang hamba yang menunaikan haji mabrur atau umrah mabrurah. Yang balasannya disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al jannah haji mabrur tidak ada balasan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali al jannah oleh karena itu karena ibadah haji dan umrah merupakan ibadah yang mulia ibadah yang agung maka wajib bagi setiap muslim yang menunaikan ibadah tersebut untuk menanamkan di dalam dirinya di dalam hatinya bahawa dia beribadah semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa taala bukan untuk mengharapkan dunia bukan untuk meraih sanjungan pujian dan bukan untuk berbangga-bangga di hadapan yang lainnya bahwa dia memiliki harta yang banyak sehingga dia mampu untuk melakukan apa yang tidak mampu dilakukan oleh mayoritas kaum muslimin hati-hati dari penyakit-penyakit yang dapat merusak ibadah yang dilakukan oleh seorang muslim penyakit ria ingin mendapatkan pujian ingin meraih sanjungan dari manusia sehingga dia ingin menampilkan diri bahwa dia telah menunaikan ibadah haji dia telah berangkat umrah seakan-akan mendapatkan titel H di depan nama itu satu perkara yang sangat prinsip yang sangat utama apabila seseorang telah menunaikan ibadah haji itu terasa aib kalau orang yang telah menunaikan ibadah haji dia dipanggil tanpa ada titel titel H di depannya orang harus memanggilnya Pak Haji sehingga hal yang demikian ma'asyiral muslimin rahimakumullah dapat merusak amalan mulia tersebut jangan sampai kemudian seseorang dia telah berletih-letih dan dia telah menghabiskan ratusan juta dari harta yang dia miliki namun dia kembali dalam keadaan tidak mendapatkan keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala yaitu haji mabrur atau umrah mabrurah disebabkan karena adanya tujuan-tujuan yang lain ingin meraih sanjungan, pujian, riya yang ini akan membatalkan amalan ibadah yang dilakukan oleh setiap muslim dan muslimah. Termasuk dalam hal ini yang diingatkan oleh para ulama adalah Kebiasaan menampilkan ketika dia berada dalam satu perjalanan ibadah tersebut. Ketika dia naik pesawat maka dia tampilkan, apalagi sekarang ini media sosial, Instagram atau grup-grup ditampilkan. Nih saya sudah di pesawat, nih saya sudah landing di Jeddah, nih saya lagi tawaf. Nih saya lagi sa'i Ditampilkan Kira-kira manfaatnya apa gitu. Jangan sampai hal-hal yang seperti ini Justru akan mengurangi nilai ibadah kita Akan merusak ibadah kita Sadar atau tidak sadar Jangan sampai Seseorang mengharapkan oh, Masya Allah si fulan Ternyata dia bisa juga berangkat Ya seakan-akan ada munafasa, ada persaingan. Yang ini belum berangkat, yang ini sudah berangkat sehingga seakan-akan dia merasa lebih daripada yang belum berangkat. Ini dapat merusak niat seseorang. Bahkan ada sebagian dan itu tidak sedikit. Itu tidak sedikit. Ketika dia berada di sisi Ka'bah Maka dia meminta seseorang untuk memotretnya. Latar belakangnya Kaabah. Jadi backgroundnya background Kaabah. Dia menghadap ke kameramen sambil dia mengangkat kedua tangannya. Lalu dia pun difoto. Kamu berdoa kepada siapa? Dan kamu berdoa menghadap ke mana? Menghadap kameramen. Berdoa menghadap ke Kaabah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kiblatnya orang yang berdoa Ka'bah, yang menghadap ke kamera. Jadi tujuannya apa gitu? Hal-hal yang seperti ini, ma'asyiral muslimin kadang rahimakumullah, kadang-kadang orang enggak sadar bahawa yang demikian dapat merusak amalannya. Oleh karena itu dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim rahimahullah Allah Azza wa Jalla berfirman ana aghna asy-syuraka an syirk faman 'amila 'amalan asyrak ma'iy fihi ghairi taraktuhu wa syirkah Allah Azza wa Jalla berfirman aku tidak butuh kepada sekutu-sekutu ketika mereka menyekutukan aku dalam beribadah maka barang siapa yang melakukan satu amalan yang dia menyekutukan aku dalam amalan tersebut aku tinggalkan dia dengan perbuatan kesyirikan yang dia lakukan Allah Azza wa Jal tidak butuh kepada ibadah yang dilakukan oleh seseorang yang tidak dibangun di atas keikhlasan wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin tidaklah mereka itu diperintahkan melainkan agar mereka memurnikan ibadah ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala menyerahkan agama ini hanya untuk Allah Azza wa Jal maka hal ini sangat penting jangan sampai kemudian seseorang bermudah-mudahan menampilkan foto-fotonya ketika dia berada di masyair ketika dia di Mina, ketika dia di Arafah, ketika dia sedang berdoa lalu hal yang demikian justru akan dapat merusak ibadah yang dia lakukan. Biarkanlah antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Engkau berangkat menunaikan ibadah haji dan umrah karena Allah. Maka tutupi amalan tersebut. Enggak perlu orang-orang mengetahui. Kecuali kalau memang tujuan seseorang benar-benar karena Allah, dia meluruskan niatnya. Lalu kemudian dia bertemu dengan keluarga karena ingin berpisah, ya. Mengundang mereka Atau tetangga Atau orang-orang yang dia kenal di masyarakatnya Hanya sekedar untuk uh, Mengucapkan perpisahan Karena kita tidak mengetahui Apakah Allah Azza wa Jal Akan mempertemukan kembali Dan yang semisalnya Bukan untuk berbangga-bangga diri Jadi ini yang diingatkan oleh para ulama Bagi mereka yang berangkat ke Baitullahil Haram Kemudian yang kedua, yang ini juga merupakan syarat diterimanya satu ibadah yang dilakukan oleh seorang muslim dan muslimah. Hendaknya dia mempelajari hukum-hukum yang berkaitan dengan haji, umrah, perjalanan safar dan salat-salat yang berkaitan dengannya. Salat qasar, menjamak di antara dua salat hukum-hukum berwudu tayammum dan yang semisalnya maka penting bagi seseorang untuk mempelajari sebelum dia mempraktikkan oleh karena itu para ulama Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala beliau menyebutkan di dalam sahihnya al ilmu qabla al qawli wal amal berilmu memahami hukum-hukumnya sebelum dia mengucapkan sesuatu dan sebelum dia mengamalkan sesuatu. Dan lebih terkhusus dalam hal ini ketika seseorang hendak menunaikan ibadah haji dan umrah, ada perintah khusus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk umatnya agar hendaknya mereka mempelajari hukum-hukum manasik haji dan umrah sebelum mereka menunaikannya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Muslim dari Jabir radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda li ta'khudhu anni manasikakum hendaknya kalian mengambil dariku tata cara manasik kalian tata cara manasik haji dan umrah kalian mempelajari apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah hadis-hadis yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang tata cara manasik haji dan umrah itu banyak sekali. Hadis-hadis yang sahih. Tinggal kita mempelajarinya. Tinggal kita memahaminya sebelum kita mempraktikkan. Sebelum kita berangkat ke Baitullahil Haram. Ini penting. Karena tidak jarang dari kaum muslimin dan muslimat Setelah mereka tiba di sana Disebabkan karena mereka tidak mempelajari terlebih dahulu Mereka banyak terjatuh ke dalam Perkara-perkara yang menyelisihi Apa yang datang dari Rasulullah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Baik ketika tawaf Ketika sa'i Ketika berada di Mina melontar jamarat ketika berada di Arafah dan yang lainnya banyak sekali dari kaum muslimin dan muslimat termasuk para jamaah haji di Indonesia disebabkan karena tidak mengertinya mereka tentang hukum-hukum syariat dalam hal menunaikan manasik haji mereka banyak sekali terjatuh dalam perkara-perkara yang menyelisihi syariat Allah Subhanahu wa taala dan menyelisihi bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam seperti misalnya dalam hal berzikir ketika sedang tawaf ketika sedang sa'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada kaum muslimin ketika berzikir berzikir dengan suara lirih berzikir dengan suara lirih tidak dikeraskan masing-masing berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak harus seragam zikir itu yang ini membaca subhanallah yang satunya membaca alhamdulillah yang satunya lagi membaca la ilaha illallah yang lainnya membaca Allahu akbar tidak mengapa tidak harus seragam bahkan zikir secara berjamaah dengan satu suara ketika tawaf ketika sa'i bukan dari sunnah Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam dan tidak diketahui ada zikir khusus yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam pada saat melakukan tawaf demikian pula pada saat melakukan sa'i kecuali pada kondisi tertentu misalnya ketika berada di antara rukun yamani hingga ke hajar aswad Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam seseorang mengucapkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar masing-masing mengucapkannya. Tidak perlu seragam. Tidak perlu dengan satu suara. Apalagi kita melihat ada sebagian kaum muslimin itu kayak ada persaingan keras-kerasan suara. Ya, ini ada jamaah ini wah keras memang badannya udah gede-gede semua dari luar sana ya Jama Indonesia kan kecil-kecil tapi suara enggak mau kalah juga ya gak mau kalah juga dalam urusan suara keras juga yang lain terganggu ibadahnya orang membaca Al-Quran saja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melarang لا يجهر بعضكم على بعض بالقرآن Jangan sebagian kalian mengeraskan bacaan Qur'annya terhadap sebagian yang lain sehingga saling mengganggu antara satu dengan yang lainnya. Demikian pula dalam hal zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini banyak sekali dari kaum muslimin dan muslimat menyelisihi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini. Contoh yang lain misalnya ketika memulai tawaf. Pada saat memulai tawaf, Ketika kita memulai tawaf kita dianjurkan pada saat sejajar dengan hajar aswad. Apabila memungkinkan bagi seseorang untuk mendekati hajar aswad dan menciumnya, maka itu tentu keutamaannya besar. Itu lebih afdal. Namun hukumnya sunnah, bukan wajib. Apalagi menjadi syarat atau rukun tawaf itu hanya sunnah dianjurkan apabila seseorang hendak mencium hajar aswad yang menyebabkan dia tersakiti atau dia menyakiti orang lain maka ini menyelisih sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam ada kaidah yang disebutkan oleh para ulama la darar wala dirar tidak boleh melakukan kemudaratan apakah memudaratkan diri sendiri atau memudaratkan orang lain tidak diperbolehkan. Menyakiti orang lain hukumnya dosa. Mencium Hajar Aswad hukumnya sunnah. Tidak diperbolehkan seseorang berupaya untuk melakukan sesuatu yang hukumnya sunnah yang menyebabkan dia melakukan perkara yang diharamkan. Ya. Dia yang tersakiti atau dia yang menyakiti orang lain. Oleh karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihati Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu dalam hal ini. Ya Umar, innaka rajulun qawi, fala tu'dhi adh Wahai Umar, engkau ini orang yang kuat. Badan kekar. Jangan engkau menyakiti orang yang orang yang lemah. Apabila memungkinkan bagimu untuk masuk tanpa menyakiti orang lain masuk. Kalau tidak, Allah Azza wa Jalla tidak mewajibkan engkau untuk mencium Hajar Aswad. Jadi, apabila tidak mampu mencium Hajar Aswad, maka jika memungkinkan menyentuhnya dengan tangan, maka dia melakukan itu. Kalau dia tidak mampu, maka dia menyentuh dengan benda tertentu, misalnya dia lagi bawa tongkat. Dia menyentuhkan tongkatnya ke Hajar Aswad. Lalu dianjurkan baginya untuk mencium tongkat Tersebut, kalaupun dia tidak mampu, maka cukup baginya untuk memberi isyarat. Cukup baginya untuk memberi isyarat ketika telah sejajar dengan hajar aswad, maka dia menghadapkan tubuhnya. Ini dadanya, ini dia mengarahkan tubuhnya ke hajar aswad sambil dia mengangkat satu tangan, cukup tangan kanan. Lalu dia mengucapkan Allahu Akbar atau Bismillahi Allahu Akbar sebagaimana yang diriwayatkan dari Abdullah bin Umar. Dia mengucapkan Allahu Akbar atau Bismillahi Allahu Akbar. Kemudian dia berlalu dan tidak perlu dia berhenti. Ada sebagian kaum muslimin itu sampai berhenti yang menyebabkan terjadinya kepadatan. Yang di sana berjalan terus, mereka berhenti akhirnya terjadi kepadatan. Ya, cukup dia memberi isyarat sambil dia berjalan. Ada sebagian itu melambai-lambai. Kahajar Aswad sudah dilambai-lambai dengan dua tangan dicium lagi. Ya. Seperti mengucapkan perpisahan kepada kerabatnya atau kepada orang yang dia cintai. Tidak demikian yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kadang-kadang karena kejahilan orang tidak mengerti apa yang harus dia lakukan. Dia melihat banyak orang melambai-lambai sambil mencium tangan, dia pun ikut ikutan. Karena dia, dia tidak mengerti apa yang harus dia lakukan. Nah, ini disebabkan karena tidak adanya ilmu sebelum seseorang itu berangkat dan mempraktekkan ibadah yang mulia tersebut. Maka di sini menjelaskan kepada kita pentingnya seseorang untuk mempelajari terlebih dahulu. Ini sebagian kecil dari sekian banyak kesalahan-kesalahan yang terjadi. Yang paling sering terjadi bagi para jamaah haji melakukan penyembelihan hadyu sebelum waktunya. Waktu awal penyembelihan hadyu itu pada tanggal 10 Dhul Hijjah Pada tanggal 10 Dhul Hijjah setelah wukuf di Arafah setelah menginap mabid di Muzdalifah lalu kemudian di pagi hari pada tanggal 10 Dhul Hijjah itu waktu awal penyembelihan namun tidak jarang dari para jamaah Indonesia itu diajak untuk menyembelih sebelum waktunya diajak jalan-jalan ke Masyair ke Arafah, Muzdalifah, Mina kemudian diajak ke tempat penyembelihan bahwa inilah hadyu orang-orang yang menunaikan haji tamattu. Ketika ditanya alasannya kenapa menyembelih sekarang, bukankah nanti sembelihannya pada tanggal 10? Kata mereka, ya karena orang yang melakukan haji tamattu itu sedang melakukan pelanggaran. Karena dia melakukan pelanggaran maka dia disyariatkan untuk segala membayar dam menyembelih mereka yang mendengar ya manggut-manggut aja, oh iya iya, gitu ya maksudnya. Enggak hmm. ngerti. Karena tidak mempelajari terlebih dahulu, ya. Apa hukumnya salat zuhur jam 9 pagi? Belum memasuki waktunya. Maka demikian pula menyembelih hadyu sebelum masuk waktunya. Yaitu pada tanggal 10 Dzulhijjah. Adapun alasan mereka yang mengatakan bahwa itu kan pelanggaran. Siapa yang mengatakan haji tamattu itu pelanggaran? Justru itu yang dianjurkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian para ulama mengatakan haji tamattu hukumnya wajib, sebagian para ulama. Meskipun mayoritas para ulama mengatakan tidak sampai kepada wajib. Boleh menunaikan haji ifrad, boleh menunaikan haji qiran. Namun yang afdal adalah menunaikan haji tamattu. Nah, di antara konsekuensi haji tamattu adalah menyembelih hadyu. Menyembelih seekor kambing atau seekor uh, sapi bertujuh, patungan tujuh orang sama seperti berkurban ataukah seekor unta patungan atau sendirian. Itulah yang disyariatkan dalam hal penyembelihan, ada waktunya. Dan itu bukan disebabkan karena pelanggaran dam pembayaran dam untuk mereka yang menunaikan haji tamat itu namanya dam syukran penyembelihan yang tujuannya adalah sebagai pernyataan syukur seorang hamba kepada Allah subhanahu wa taala karena dia telah diberi kemudahan untuk melakukan satu perjalanan dengan dua manasik manasik umrah kemudian dilanjutkan dengan manasik haji intinya penting bagi seseorang untuk mempelajari manasik haji demikian pula manasik umrah sebelum dia menjalaninya kemudian di antara nasihat para ulama bagi mereka hendak berangkat agar senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha tinggalkan seluruh dosa-dosa seseorang yang hendak meraih haji mabrur adalah seorang yang berangkat menunaikan ibadah haji dan umrah tujuannya karena Allah tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu jangan kemudian seseorang mengotori ibadah yang mulia tersebut dengan melakukan perbuatan-perbuatan dosa dan kemaksiatan lalu kemudian tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala hendaknya seseorang bertaubat. Syarat bertaubat dia meninggalkan perbuatan itu. Kemudian dia menyesali apa yang telah dia lakukan. Kemudian dia bertekad untuk tidak mengulangi kembali perbuatan tersebut. Jangan sampai dia berhenti melakukan kemaksiatan itu hanya ketika haji, pulang dari jama, dari ibadah haji, wah, oh, lebih parah lagi dia. ya lebih parah lagi kembali lagi dia kepada kemaksiatannya bahkan lebih parah bahkan orang-orang memanggilnya haji dalam keadaan dia sedang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala ini parah ya berarti dia tidak akan meraih haji mabrur orang yang meraih haji mabrur di antara tandanya kata para ulama ketika dia kembali dari menunaikan ibadah haji dalam keadaan kondisinya berubah dari yang buruk menjadi baik dari yang bermaksiat dia merubahnya menjadi seorang hamba yang senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dahulu dia jarang ke masjid setelah dia menunaikan ibadah haji maka dia nampak perubahan dia rajin ke masjid dia rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala rajin bersedekah nampak perubahan dia meninggalkan kebiasaan-kebiasaan Buruknya. Kemudian juga termasuk di antara nasihat para ulama bahawa seseorang yang berangkat menunaikan ibadah Haji dan Umrah apabila mereka hendak meraih Haji atau Umrah yang mabrur maka hendaknya mereka menggunakan harta yang halal. Harta yang digunakan benar-benar harta yang halal bukan dari harta korupsi bukan dari harta risuah sogoan atau harta-harta yang haram lainnya mengapa demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban sesungguhnya Allah azza wajal tayyib maha baik dan Allah azza wajal tidak menerima dari seorang hamba kecuali yang yang baik yang halal. Apabila seseorang berangkat haji atau umrah dari harta yang haram, maka yang demikian tidak akan berarti di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan menerimanya. Allah tidak akan menerimanya. Kemudian bagi mereka yang hendak berangkat, apabila ada wasiat yang hendak mereka sampaikan kepada keluarganya, Maka hendaknya mereka segera menyampaikan wasiat itu, karena menunaikan ibadah haji dan umrah ada hal-hal yang mungkin akan di, dihadapi seseorang yang boleh jadi Allah Azza Jalla memanggilnya dalam keadaan dia sedang menunaikan ibadah. Mungkin ketika dia sedang berada di, di Makkah Allah Azza Jalla mewafatkan dia, atau ketika sedang berada di Madinah atau ada kecelakaan semoga Allah Azza wa Jalla menjaga dan menyelamatkan kaum muslimin dan muslimat yang sedang menunaikan ibadah haji dari berbagai hal-hal yang membahayakan kalau terjadi maka dia telah punya persiapan dia telah menulis wasiat oleh karena itu seseorang yang memiliki wasiat yang hendak dia sampaikan segeralah berwasiat sebelum dia berangkat menuju ke Baitullahi Al-Haram Kemudian juga termasuk di antara hal yang dianjurkan pada saat berangkat menunaikan ibadah haji atau umrah adalah berupaya selektif di dalam mencari teman perjalanan. Mencari teman yang baik, teman duduk yang baik ketika di Makkah, ketika dia berada di Mina atau di tempat-tempat masyair maka dia berupaya untuk mencari teman yang baik yang saling mengingatkan ketika di antara mereka ada yang keliru, ada yang salah. Ketika seseorang lalai, maka ada yang yang mengingatkan. Hati-hati dari mencari seseorang yang justru akan menyebabkan kamu semakin buruk. Jangan dikira setiap yang berangkat ke Baitullah itu orangnya baik-baik semua. Orangnya saleh-saleh semua, tidak. Ya sangat disayangkan kadang-kadang ada yang berangkat menunaikan ibadah haji tapi sholat dilalaikan Allahul Musta'an sholat dilalaikan saya enggak tahu dia sholat di kamarnya atau tidak tapi dia enggak keluar sholat jadi kasihan orang-orang yang seperti ini buruk ada orang-orang yang mereka sedang uh, di hari-hari yang mulia hari-hari yang agung sedang wukuf di Arafah misalnya tapi dia menyia-nyiakan masa-masa ketika melakukan wukuf wukuf di Arafah itu adalah intinya haji dan di saat itulah seseorang dianjurkan untuk memperbanyak zikrullah, memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia hanya ngobrol gitu. Padahal waktunya sangat pendek sekali antara zuhur hingga terbenamnya matahari pada tanggal 9 Dhul Hijjah. Itu waktu wukuf di Arafah. Tapi dia menghabiskan dengan ngobrol. Kalau enggak ngobrol, tidur. Ya. Kalau enggak tidur, jalan-jalan, lihat pemandangan. Ya. Lihat pemandangan. Padahal itu waktu-waktu yang sangat sangat sempit sekali, belum tentu seseorang bisa meraih kesempatan itu di masa-masa berikutnya itu momen-momen penting bagi setiap kaum muslimin yang sedang uh, menunaikan ibadah haji Khairul doa doa Uyomi Arafah sebaik-baik doa dalam berdoa pada hari Arafah termasuk waktu terkabulnya doa seorang hamba lalu sebagian kaum muslimin melalikannya mereka melalikannya ada yang ngumpul-ngumpul duduk-duduk antara satu dengan yang lain ketawa ketiwi sambil rokoan Ya kasihan, ya jauh-jauh dari Indonesia dengan harta yang telah dikeluarkan ratusan juta, lalu kemudian apa yang dia Raih? Ya, jadi ini yang diingatkan oleh para ulama, cari teman yang baik, yang bisa mengingatkan ketika kita lalai, yang bisa mengajari kepada kita ilmu pada saat kita jahil dan tidak mengerti tentang apa yang harus kita amalkan. Demikian pula, wahai muslimin rahimakumullah, termasuk di antara yang diingatkan oleh para ulama adalah mengucapkan zikir-zikir yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia berpisah dengan keluarganya, orang-orang yang ditinggal. Seperti yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dalam sunannya. Demikian pula Tabarani bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan barang siapa yang hendak melakukan perjalanan safar maka hendaknya dia mengucapkan kepada orang-orang yang ditinggal astaudi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu astaudi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu Aku serahkan kalian kepada Allah Jadi kita menitipkan Keluarga yang kita tinggal kepada Allah Azza wa Jal Allah Azza wa Jal yang maha menjaga Yang maha memelihara Kita titipkan kepada Allah Yang tidak akan uh, Hilang, tidak akan lalai Tidak akan uh, la ya? Tidak akan terabaikan apa yang kita titipkan kepada Allah Subhanahu wa taala tersebut. Ini doa secara umum ya. Bukan hanya ketika seseorang hendak berangkat untuk safar menuju ke Baitullah, namun safar secara umum. Seseorang dari balik papan hendak berangkat ke Surabaya misalnya, sebelum dia meninggalkan keluarganya dia mengucapkan ini, astaudiukumullah alladzi la tadhi'u wa da'i'u. Kemudian Uh, bagi orang yang ditinggal bagi orang yang ditinggal dianjurkan mengucapkan kepada orang yang hendak melakukan perjalanan safar dia mengucapkan astaudiullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalik astaudiullah dinaka wa amanataka wa khawatima Amalik Aku menitipkan kepada Allah agamamu Amanahmu Demikian pula penutup amalanmu Karena seorang yang melakukan perjalanan safar Dia Bisa jadi menemui hal-hal yang Membahayakan Boleh jadi Allah Azza wa Jal mengambil dia Mencabut nyawanya dalam keadaan dia sedang Melakukan perjalanan safar Maka bagi orang yang uh, Ditinggal dia mengucapkan itu kepada orang yang hendak berangkat safar aku menitipkan kepada Allah agamamu amanahmu demikian pula akhir dari amalanmu demikian pula termasuk di antara sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu ada seseorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia mengatakan wahai Rasulullah aku ingin melakukan perjalanan safar maka berilah bekal kepadaku berilah bekal kepadaku maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan zawwadakallahu taqwa semoga Allah memberi bekal ketakwaan kepadamu sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah subhanahu wa taala zawwadakallahu taqwa lalu orang ini mengatakan tambahkan kepadaku ya rasul Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa ghafara dzambak. Semoga Allah mengampuni dosa-dosamu. Lalu dia mengatakan tambahkan lagi kepadaku ya Rasul. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa yassara lakal khaira haitsu kunta. Dan semoga Allah memberi kemudahan bagimu untuk mendapatkan kebaikan di engkau berada. Maka ini menjadi rangkaian doa kepada orang yang hendak melakukan perjalanan safar zawadakallahu taqwa wa ghafara dhanbaka wa yassara lakal khaira haitsu kunta sehingga kita mendoakan seseorang yang berangkat menunaikan ibadah haji dan umrah semoga Allah azza wa memberikan kepadanya keberkahan dimanapun dia berada dia berada di hotel dia berada di pesawat dia berada di Makkah dan dimanapun dia berada dia senantiasa diberi kebaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala demikian pula ma'asyiral muslimin rahimakumullah membaca doa ketika keluar dari rumah doa yang biasa telah dihafal oleh anak-anak kita ketika keluar dari rumah bismillah tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwata illa billah Demikian pula ada doa yang lain yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlima aw ajhala aw yujhala alayya. Ya Allah, aku berlindung diri kepada-Mu dari kesesatan atau ada yang menyesatkan aku. Dan aku berlindung diri kepadamu dari ketergelinciran, terjatuh dalam kesalahan, atau ada orang yang menggelincirkan aku. Atau aku berlindung diri kepadamu ya Allah dari aku berbuat zalim atau ada orang yang menzalimiku. Dan aku berlindung diri kepadamu ya Allah dari melakukan perbuatan kejahilan atau ada orang yang menjahiliku. Ini dianjurkan ketika seorang keluar dari rumah, baca zikir ini. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar apa yang dikatakan oleh para hamba tersebut Ketika mereka berdoa ya, Maka ini perlindungan diri kita kepada Allah Dari segala kejahatan Dari segala marah bahaya Dari begal-begal sekalipun Ini akan menjadi benteng bagi seorang muslim Pada saat dia keluar dari rumahnya Ini ma'asyirah al-muslimin rahimakumullah Beberapa nasihat dari para ulama Berkaitan dengan hamba-hamba Allah Yang berangkat menjadi tamu-tamu Allah Subhanahu wa taala ke Baitullahil Haram. Semoga mereka kaum muslimin dan kaum muslimat yang berangkat pada tahun ini Allah Azza wajal senantiasa menjaga mereka, memelihara mereka dan memberi keberkahan yang banyak dalam perjalanan mereka dan ketika mereka berada di dua tanah suci dan semoga Allah Azza wajal menjadikan mereka balik ke negeri-negeri mereka. Dalam keadaan mereka meraih haji mabrur. Saya kira sampai di sini. Ma'asyirah al-muslimin rahimakumullah. Semoga memberi manfaat. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.